La voglio giusto mare fuori giusto mare fuori giusto mare fuori la rete sparre sotto il cielo giusto mare fuori giusto mare fuori giusto mare fuori Quanto mi manca Milano laurea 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 mi manca la fattura ma laurea mi manca Milano ma io sono napoletane! Ciro come stai? Ah! E cos'è? Tu stai sbagliando tutte cose? Cosa ho sbagliato? Tu ne capite chi so io? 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 Ah! E' andato no! T'accia perpetra violenza sempre! Eh si lo sacco si lo sacco Uè ci sta troppo silenzio qua canta E? Che hai visto? Un fantasma Hai visto un fantasma? Ho visto un fantasma Ho visto morta Ma io so che ci sta qualcuno che si spaccia per me Sì lui dice Ciro Tu sei da merda! Io non so io! Ciro dove sei andato? Ciao io non so io Non so no io sono milanese Io mi chiamo Tommaso Stanzani Faccio il ballerino e sono di Milano Signor Ciro come stai? Eh ma lei non era morto Ciro ma non era morto? Non ne ho vero Scusi ma è lui la colpa di tutto è lui Ma io mai mi sarei pensato di chiamarmi Ciro e fare il verso lei No è vero No è vero E' una merdina Senta signor Ciro lei è ancora in grado di perpetrare violenza eh? Pure Col suo scagnozzo Ma chi? Scusi lei ha smesso di cantare No perfetti violenza Molto piacere signor Ciro Sono felice Sono felice di conoscerla Ma che bello Incredibile Pensiamo fosse morto Invece no è qui Guarda che roba No tiratemelo su Come me l'avete sistemato? Ma che bello Scusate Buongiorno Buongiorno Natavota Staiulenz Eh? Che sta da fare a chi sta posta? A chi sta ora la mattina? È arrivato il signor Ciro e non si sa da dove ma è qui Chi? Chi le Cire? No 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 Infatti Io sono milanese Anche lui Carogna Non sono io Lo dica che non sono io eh Lo sa c'è Chi sta è un Cire che conosca No no Io sono Ciro Do Cire No Lo dico io Chi sta è Cire Chi sta è Cire? Chi va d'intacell Chi sta è Cire? Chi sta è Cire? O chi sta è Cire? Io vado in tua classe Io pure vado in tua classe La lasciamo con loro vada Chi sta è Cire? Tu chi Chi esse? Sono le perucchie Perucchie Com'andà? Tutto a posto Tutto a posto Ehhh In tua classe In tua classe In tua classe Vabbè L'altro ciro Lo so è sparito Andato a Milano A Milano Ok In tua classe In tua classe E rimango qua Chi sta può rimane qua Ehhh Ehhh Due Tre scugniti in meno Per strada a Napoli Ciao